SECOMS husu entidades hotu labele haluha istória rezisténsia no tane aas nafatin erói sira-nia luta. Tinan ne'e Timor-Leste kompleta tinan 50 ba loron proklamasaun independénsia unilaterál ne'ebé mak komemora iha loron 28 fulan Novembru ne'e. Nune'e iha sábadu semana ne'e, Arkivu Muzeu Rezisténsia Timorense komemora loron importante ne'e. Iha okaziaun ne'e, reprezentante Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru no atuál Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál husu ba entidades hotu labele haluha istória rezisténsia no kontinua tane aas nafatin erói sira-nia luta ba ukun rasik an. Mai ita hanoin fila fali liuliu figura rua ne'ebé nafatin ita tenke konsidera iha ita-nia istória: Nicolau dos Reis Lobato ho Francisco Xavier do Amaral. Sira-nia moris ho sira-nia asaun maka pilár rezisténsia. Sira-nia moris ho sira-nia asaun ba pilár rezisténsia ho polítika ho militár, ne'ebé ninia naroman nafatin gia ita iha ita-nia povu to'o oras ne'e. Maibé ohin ita hanoin mós sira hotu ne'ebé la iha ona, ne'ebé la hakerek ho naran iha livru istória nian, ne'ebé la mosu iha rejistu ofisiál sira, ne'ebé istória la hatene. Erói no eroína sira, anónimu sira, ne'ebé nu'udar klamar moris rezisténsia nian. Ita hotu hanoin hikas feto ho mane sira ne'ebé mate iha foho leten, iha foho lolon, iha vila, iha tasi laran, iha Timor-Leste nia laran tomak. Sira ne'ebé funu ho kilat, no sira ne'ebé maske la iha kilat, lori mensajen, subar kombatente sira, fahe buat uitoan ne'ebé sira iha, rai segredu, sira haburas esperansa. Ita hanoin sira ne'ebé terus, reziste no mate, la haree liberdade ne'ebé ohin ita hotu goza. Diretór Ezekutivu Arkivu Muzeu Rezisténsia Timorense esplika, liuhusi atividade ne'ebé mak sira realiza ne'e, atu relembra luta rezisténsia iha tinan 50 ba kotuk, hodi dignifika nafatin erói sira ne'ebé sakrifika sira-nia an ba nasaun ne'e. AMRT mak prezerva no konserva istória Timor-Leste nian. Tanba ne'e maka ohin AMRT komemora 50 anos deklarasaun independénsia unilaterál, ka unilaterál independénsia. Tinan 50, tinan ida ne'ebé osan-mean ba povu no nasaun Timor-Leste. Tanba ne'e maka Arkivu Muzeu Rezisténsia Timorense hakarak konvida kolega sira hotu-hotu, ohin mai ita festeja. Festeja katak, la'ós festeja ba ita-nia an, maibé festeja ba onra, ba glória ba sira ne'ebé mate. Sira ne'ebé mate, sakrifika sira-nia an, mak ohin ho moto katak RDTL. Ohin ita iha inu nasionál Pátria, Pátria. Ohin ita iha bandeira, ne'e tanba sakrifísiu ne'ebé mai husi sira ne'ebé mate iha mota laran, iha tasi laran, iha foho leten. I ohin ita hatutan sira-nia mehi. Iha biban ne'e mós reprezentante Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru, atuál Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, loke espozisaun ne'ebé mak realiza iha fatin refere. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.